Mbaru denga ikut aku rapat i Tanzania, kebetulan hadir ka jah Pak Jokowi. Dunia sekarang berbicara tentang pembangunan. Seri-seri ras kita, Pancur Batu. Semua orang berbicara pembangunan. Semua orang punya visi. Semua orang punya misi. GBKP visi misina nggeluh selaku aron Dibata, membawa rahmat Allah bagi dunia. Nendu ka visi HKBP, manis. Visi GKPS, manis. Visi HKI, manis. Visi GKPA, manis. Visi PGI, manis. Adi kerina akapndu manis visi gereja, gua maka la bage jadina? Ada apa? Adi sungkunndu kari kita si pulung enda, rata-rata nge lit sura-surata mehuli. Sungkun sa dah lit sura-surana mehuli. Sungkun sa de lit sura-sura. Engkai akapndu maka melala la mehuli jadina? PBB dalam SDGs tahun 2022 atau 21 merumuskan ulang arti pembangunan. Karena PBB mencurigai lit kesalahan di dalam pembangunan. Ada dua kemungkinan pilihan. Apakah kita membangun bermain di area metode dan teknik, atau kita membangun di area ideologi? Pembangunan di doni enda seh kal buena. Bahkan tahun 80-an definisi pembangunan berubah oleh para kapitalis global. Aku kin SD aku, Presiden Amerika Ronald Reagan, janah Perdana Menteri Inggris tupung e Margaret Thatcher. Pertemuan antara Ronald Reagan dan Margaret Thatcher terjadi perubahan pola ekonomi dunia, bahwa pembangunan yang dimaksud adalah berlomba memiliki modal dan menghasilkan laba sebesar mungkin. Berlomba memiliki modal dan memiliki laba sebesar mungkin. Efek dari keputusan antara Ronald Reagan dan Margaret Thatcher ibuka me konsekuensi ekonomi pasar bebas. E maka enggo banci kalak Cina nukuri taneh ku Indonesia enda. Muati tapak ja pe, Sibolangit 90% kalak Cina empuna. Tik nari kalak Karo enggo jadi aron bas jumana. E maka ise pemilik modal, rate-ate erban kai pe. Salah sada kelemahan para pemilik modal adalah tidak peka pada unintended consequence nina, efek samping dari pembangunan. Seh maka dungna Indonesia seh buena perusahaan raksasa dari negara asing. Maju ia, pajakna tambah ku Indonesia. Tapi hal yang kita lupakan, dibentuklah kesenjangan sosial, sebab kalak Indonesia meningkat jumlahna jadi buruh atau jadi kuli. E maka pembangunan yang dirancang oleh SDGs PBB tahun 2021 tampaknya tidak akan berhasil kapanpun, karena pembangunan yang tidak memperhatikan ideologi dari pembangunan itu sendiri hanya mendatangkan kesenjangan. Ula tendu mamang, lo padah perusahaan asing, bas GBKP pe bage, si bayak e reh bayakna, si musil e reh musilna. Pertanyaan kita sekarang, benarkah GBKP bisa membangun keseimbangan ini? Atau kita sendiri di luar kesadaranta, tupung kita ersen, lebih kal ganjangta, tupung kita meteruk, lanai kita pang jurgak. Kondisi spirit enda nyata lo ini dalam SKMS. Mon-mon kelasi si defisit e dahndu lanai pang jurgak pertua diaken erdalan. Si surplus tegak lurus ke depan. Kita sendiri pe banci di luar kesadaranta menciptakan kesenjangan. Tapi kita sebut itu dengan kemajuan dan pembangunan. Isu global gundari, termasuk ke isu GBKP, kucatat, lit kubuat sitik-sitik catatan, tah kam pe kedatndu kang catatan e. 5 miliar jelma doni enda buta huruf. Langa beluh mbaca. Sekitar 1 miliar jelma buta pemahaman, mbaca tapi kai pe la ngkana. Mirip-mirip kagi mungkin kita si pulung enda la buta huruf, tapi buta pemahaman. Sibaca, tapi la sieteh oratna. Buktina, usur kita PJJ. Lit je pertanyaan, sitik kal ngenca kalimatna la je sianggap. Ise kin nulis bahan PJJ nda, la kuakap erota e nina. Em buta pemahaman. Lit idahndu jelma bage Pancur Batu? Lit. Kam ndai bae. Potongenndu nca mbaca, la angkandu bage. Lit tata gereja, la pernah angkandu bage. Lit aturan keuangan, la dalankenndu, em buta pemahaman, miskin pemahaman. Lit ka jelma miskin ekonomi sebanyak 4 miliar di dunia ini. Penghasilannya di bawah 50.000 per hari. Lit jelma miskin pendidikan. Adi menurut catatan PBB, sekitar 600 juta anak diberu langa sekolah ngadi wari enda. Lit jelma miskin teknologi, ada juga miskin kesehatan. E maka seh bue denga catatan, puluhan ribu anak-anak di Indonesia stunting, la seimbang gedang dagingna ras berat dagingna. Lit 40 juta jelma kena HIV AIDS, Sumatera Utara salah sada. Puluhan ribu anak-anak mate perwari, dan umur harapan hidup Indonesia masih di bawah usia 62. Miskin berikutnya adalah miskin akses. Sulit kita ndatken informasi. Ku Google kai pe banci sibaca, ku GBKP pe sulit memahamisa. Maka man bandu lit kam jenda sekretaris runggun, belajarlah terbuka gelah banci baca kalak GBKP enda. Ketika Anda tidak terbuka, berarti Anda bagian dari pemiskinan informasi dan bagian dari proses pembodohan. Dan miskin peran. Melala kal GBKP enda miskin peran. Hadir ku gereja tapi bagi belo la ertangke, la lit oratna. Wari enda pulung kita enda dahndu. Kuidah si berperan kita enda, rata-rata orang tua. Aku anak KKR ras Permata, mericuh kang aku angkatndu ndigan-ndigan. Kuah ate. Bage-bage pagi ban bas runggunndu ya. GBKP enda kan penghina atas dirinya sendiri. Kunen Natal Pertua Diaken, nempah seragam ita. Natal Pertua Diaken Nora Naras, nempah seragam ita. Motong babi kita. Natal KKR, roti kelapa. Natal Permata, roti kosong. Nce rende Pertua Diaken, "Anakko kido hamoraon diau," nina. Penipu. Penipu kelian. Tah kitik keritendu. Aku melala kak kalak sakit hati tiap khotbah. Sekalenda pe kam sakit hati, lo dalih. Paling-paling lanai dilo kalak. Kudahi ka jumangku. Penipu kita. Natal Pertua Diaken ras Nora Naras motong babi ka. Natal KKR roti kelapa. E pe proposalna banci la cair 2 bulan. Teriluh anakta mindo sen maka dat. Keleng min atena pagi GBKP enda ninta trauma nang si bangun, lau keleng atena. E maka tanda keleng atendu anakta, fasilitasi dage ia, gelah tahun-tahun si reh buen anakta idah ku tengah asa kita. Bage kin, melo dalih bage? Pas nge ari? Oke. Jadi dalam rangka kondisi enda, kuakap bulan September enda kari akan ada pertemuan lanjutan dari PBB membahas ideologi pembangunan. Karena pembangunan kita itu tidak komprehensif. Banci jadi si bangun enda tapi la si perhitungken ah, si bangun enda. Ku GBKP pe lit kang e. Lit kang. Contohlah ya, bas tata gerejanta, pemana. Mungkin pernah si ban sada keputusan, tapi keputusan e la si timbang-timbang dampakna ku pudi wari. E maka dungna gula mehen kita mbabasa. Salah sada contoh, umpamana batasan umur pertua diaken ngajuken emeritus. Batasan terakhir adalah 31 Mei dengan umur 65, pemana. Lit jelma umurna 64, 11 bulan, 30 wari, langa seh, sada wari nari kal. Harus ikut ia pemilihan pertua diaken, maka banci ia emeritus. Pas pemilihan ndai la ia dat, mate rempet. Pekara sada wari. Asal mate rempet kari ia dandu tambah diakonia klasis ndarat. Sebab ope denga ia mate, lima kali ka ia man dahin ku rumah sakit, 500.000 sekali dahi kali lima, 2,5 juta, mate ia petina ka 7 juta, 9,5 juta. Bage kari kakndu 10 kalak tahun enda, enggo 75 juta kita keri defisit. Gitu. Ada keputusan-keputusan yang unintended consequence, la terpertimbangkan. E maka iakap kami mulai wari enda, tandana gerejanta itu bijak, sigabungken kerina statement si kukataken ndai. Ketika kita mau membangun kantor klasis yang baru, itu berarti kita menginginkan sesuatu yang baru. Baru itu dari sisi apa? Jika dari sisi fisik, maka dia akan ditelan waktu. Jika dari sisi casing, maka ketika ada kantor baru, maka dia akan ketinggalan zaman. Tapi jika dia dari sisi kairos, maka kantor kita harus dimaknai sebagai pusat keleng ate yang memartabatkan orang lain, seh maka runtuh pe pagi gedungna. Ntah metua gia pagi sada masa, ntah lanai gia kita pagi je donaturna, ntah lanai gia kita pagi nggeluh panitiana. Kantor itu akan berbicara tentang kasih sayang. E maka hati-hati kam kari bas pembangunan enda, jangan menyumbang dalam rangka kairos. Adi sumbangkenndu 10 juta dalam rangka kairos, lit kalak numbang sepelima, peltep kam. Adi kam kakndu panitiana pembangunan gereja enda, mate kam pagi, gantiken si mbaru. E maka mbangun kita wari enda jangan dalam rangka kronos, tapi dalam rangka cinta, sebab keleng ate akan membuat gedung ini bertahan selama-lamanya. Ku matematikken tisik kal. Enda bagian terakhir kari khotbahku enda. Kucatat-catat ndai, perlu kita 1,4 miliar. Kunen statistik klasista, jumlah KK klasista 5.241 statistik tahun 2022. Runggunta 20, perpulungenta 33, PJJ-ta 170, jumlah ngawanta 11.120 jiwa, si ngawan ya, bukan anak-anak. Enda si enggo ngawan. Pendetata 15, vikarista telu, destarta lupa aku, pertua diakenta, pertua 351, diaken 210, total serayan i klasis enda pertua diaken 561. 1,4 miliar bagi 520 KK, tehndu asa kai, 280.000 nca ita nggalar per keluarga. Adi e pe la tembus wari enda, la kita rotak e. Maaf, kasar aku ngerana bandu. 1,4 miliar bagi 5.200 KK, 280.000, kalkulatori, buat kalkulatorndu, tah bohong aku tah enggak. Kenari. 1,4 miliar bagi 5.200 KK. 280.000. 280.000 pe 4 bulan naka BPMK. Jadi 280.000 ngenca kakndu ita nggalar. Bagi 4 bulan maka lunas, 70.000 nca per bulan. Bagi 30 wari, 2.000 perak per wari. 2.000 perak per wari, sada batang Dji Sam Soe nca e man Mamre. Sekali nontil ngenca man Moria, penghinaan itu bagi Jahwe. E maka dikurang kari 1,4, anak Pancur Batu la mehamat Dibata. Maaf, harus kukataken e bandu. 1,4 miliar bagi 5,2, 5.200, 280.000. Meketek kal ia. Tengkuluk abang ah pe la dat 300 dah. Tengkulukna. Aku kutatap kak Moria si belakang arah dah, si tedis ah. Adi nenndu ah, baju kalak enda e, kainna saja 1 juta. Uang jaitna ka 1 juta, lenga payet-payetna, kancing-kancingna, lenga rokna, lenga kampoh, lenga si nutup-nutupsa, lenga kadang-kadangna, lenga tudungna. Kuakap bas Moria, bas dagingna e, 4 juta lit leket ah, lenga kira cincinna, lenga padongna, 4 juta lebih. Maka kukataken 4 juta e, rumahta kam benda rapat panitia Natal Moria. Kubegi ngerana je Moria ndai, mahal kepe baju Moria enda tan. Baju Moria enda kancingna saja pe ngeri. Lit ka gedangna kuduk nari ngasa awak, 40 biji je asa jong. Aku suruh norang kancingi bajuna, kepeken baju sadah ndai lanai terkancingi sisa, apalagi mbur jelmana. Suruh norang suruh aku ngkancingi sadahndu, bok-bok kal ateku. Rapat naring bulu mataku e. 15 menit kak ndu aku ngancingi sadah senari bage ku teruh ban rapat. Jongot-jongot aku. Sada ncaranan beru Ginting ah erbanca ku talu. Gua kinlah pe kena Moria si kundul kancing baju dua nake pe ngelang-lang. Bagenda nda ngaluhisa. Gelah ndekah dadapndu gurungku e Mama Karo nina. E mis aku lemas. E njula kal aku mis. Adi banci dibagena sura-surandu ting. Dua batu lah ban niku gelah sada jamah aku je ngkancingi niku. E maka kuteh mahal bajundu. Enggo adi 280 ribu kal ngenca dangenta perkeluarga, nande bapa kami. Kusungkun kam Moria. Persembahkenndu man Dibata sada setel tahun enda gua akapndu turang. Keberaten nge kam. Lo padah kira Jahwe Yesus e. Kira bengkilandu saja ya. Enda uisndu bengkila ningen. Selesai kantor klasis e maka tehndu. Ujung bajundu ena kal nca persembahkenndu, sebab bajundu ena lengkap 3 jutaan. Berekenndu sepersepuluh man Jesus. Bakalna pe la keri, enda uisndu bengkila ningen, dung kantor klasista. Kita perbapan dah ndu ngeri ka nge, jasta enda pe pukulen 2 jutaan ka nge. Jas tambah seluar tambah ka dasina, sepatuta pe kilat ka bagi takal kayat, merekna ka pe mantap, rega sepatu sada setengah, rega jas dua setengah, bas dagingta pe leket ka nge enda 4 juta. Man banta Mamre, kira-kira bagenda ninta man Yesus wari enda. Lo padah kira Dibata ya, kira silih. Enda sepatundu silih. Ningen. Gua Mamre, main. Sada sepatu man Yesus, sada kampoh man bengkilandu. Gua Moria. Jadi, ada bage bandu, 280 e, mekecil kal enda. Si biayandu ku salon pe wari enda la biasa sai. Nce melucu kak ndu bage mbangun kantor klasis teta. Sipuji Tuhan, sen si ban setek, kuayaundu keri 1 juta. Mekam nge Dibata e dibage. Lo Jesus. Maka apai kam si netel wari enda, kolektendulah sekeleban si galangna. Cocok? Cocok ya, ise la kari bage dilo Dibata ya. Mejilalah dilo Dibata. Timbang tulak Dibata, kusungkun kena lebe. Kam apai pangan tulak Dibata sedilona? Apai pe la ia pang. Megulut bage jelma, tulak Dibata pe lang dilo Dibata, apai kam pangan? Tulakna tah dilona? Adi aku pangan dilona. Tulakna ningen e sedak kal e. Adi kucek-cek enda nande bapa ras turang senina, amin langa gia nterem rah tembueta. 1,4 nina ndai bebere ndai optimis aku. Karena nen jumlah KKT hanya 280 ribu sada keluarga, 70 ribu per bulan, 2.000 per wari. Mamre, berekenndu saja puncu-puncu enggo jadi e. Apalagi Moria si nontil. Iya. Nontil kapndu belondu ka pe belo butar tah belo jandi. Regana pe limpul, mbakona ka kempawa, lenga ka gambar pinangna kerina. Nontil Moria dahndu sekali sorong 3.000 e. 3.000, 3.000, 3.000. Sekali nontil ca berendu man Yesus sada wari, dung kantor klasis. Sada batang bere Mamre man Yesus, dung kantor klasis. Jadi situhuna la berat pembangunan tena. Adi banci si kalkulasi lebih ringan. Oke, kita akan kerjakan itu, janah ate kami notoken maka sehat-sehat kam kerina perpulungen ni Tuhan, ula kam banger-banger. Tahun enda melala GBKP perlu sen. Bas runggunta, bas klasista. Kerja sintua e lanai tersilahken tahun enda, seh buena ita sekalenda ka piara anak-anakta. Adi tahun 2019 biaya piara 500 per takal anak-anakta. 500 per takal jah 7 wari. Cuba bayangkenndu, 500 bagi 7 wari, 500 ribu bagi 7 wari. 71 ribu nca per wari. Telu kali ia man. Berarti perpan anakta sekitar 20. Lenga narasumberna, lenga dosenna, lenga guruna, lenga pendampingna man galaren. 500.000. E maka dilik kari kam jenda orang tua, jungut-jungut kam kutip dana piara 500 anakndu. Tah perlu nge kita rukur ari, lo galang e. Man banta kegalangan si ban nempah baju, nempah kebaya, nce anakta 5 tahun sekali piara 500, cengamen kita. Lo pas e, lo pas e. Adi usulku mulai wari enda, sikapkenndu si bagi rupa. Sekalak ahli statistik ngataken informasi man bangku terkait piara ya. Nina bagenda, setiap tubuh anakta, baik dilaki tah diberu, 25 tahun nari empo ia, ntah sereh. Biaya perjabunna adi si taksir 100 juta. 100 juta bagi 25 tahun, kira-kira 2 juta per bulan. E maka, bukan, 4 juta per tahun. 25 tahun ke depan, gelah lit biaya perempona 100. 4 juta per tahun bagi 12, ras bagi 30 wari, e maka asal tubuh pagi anakta sada, utang Mamre 10.000 man tiap anak per wari. Bage maka banci pagi ia empo, ola kita ngeraih, ola erban canca kam beluh, mbiayai ise pe harus kam jaga. Adi empat anakndu, berarti 40.000 utangndu sada wari, gelah empo pagi ia, lanai kita ngeraih. Bage, e maka lit je Permata, adi enggo mulai kam erlajar ngerondong nakku, erjabu atendu, pastiken asal tubuh pagi anakndu, utangndu 10.000 per takal sada wari. Perempona nce lenga sekolahna. E maka wajar-wajar nge kalak Indonesia enda melala anakna murde sekolah pe lang, empo pe lolo. Engkai? Sebab la pernah kita berpikir ketika ada anak kita, kita harus merancang program seperti itu. Enggo sidat matematis de. Berarti mulai wari enda enggo banci kita rukur, bage kin. Ulanai terudu empo saja tanpa program. Enggo bali ras pembangunan Indonesia gelah enggo mbangun, konsekuensi lanjutan tidak kita perhitungkan. Pembangunanta enda 1,4 miliar, kunen gedung tah ndai mejile gambarna. Adi mbangun pabrik jong kita 1,4 miliar, biasana keuntunganna lit rumusna. Adi kami retreat center mbarenda, adi reh temue, untung makan itu biasanya antara 13 sampai 15% per tamu. Umpamana, adi biaya makan 25.000, keuntungan RC kari sekitar 3.750, bage per kepala. E maka adi sibangun kari gedung enda 1,4 M, berarti adi 13% keuntunganna, sada tahun gedung enda harus menghasilkan 160 juta. Kira-kira cocok nge siakap tah mbangun canca kari ta beluh. Rumus-rumus ekonomina. Kai kari maka tambah kas klasis 160 juta, lah kari ban. Mungkin jadi pusdiklat, mungkin jadi sekolah musik, atau mungkin jadi sekolah, apa ya, kursus-kursus pertanian, atau macam-macam, atau bukandu jah studio IT Klasis Pancur Batu, gelah banci are kita podcast, ntah lit kalak si banci narasumber are sipake, atau banci ka ipake untuk publikasi usaha-usaha perpulungen dan sebagainya. Kuakap enda, kari kam kari neruskenca, gelah gedungta rega 1,4 enda bisa mendongkrak keuangan klasis di belakang hari. Bagenda me kap kami kata Dibata si seh man banta wari enda. Selamat memiliki mindset baru, gelah kai pe si lit i bas kita, dia akan memiliki makna yang jauh lebih baru lagi. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami persinget arah kataNdu. Arah kitab 1 Petrus, kami enda idilo Kam, itepa Kam jadi anak-anakNdu, manusia si mbaru. Bukan hanya baru secara tampilan dan casing, tapi baru dalam pengertian dan makna. Eteh kami, Tuhan, maka Kam Dibata yang bertahan sepanjang zaman, memiliki kasih yang selalu baru tiap pagi. E maka Bapa, ajari kami nggeluh i teruh perkuah ateNdu, ajari kami malang man baNdu, gelah bagi Tuhan memiliki kasih yang baru tiap pagi. Kami pe, anak-anakNdu si pulung enda, si megi-megi kata enda, akan hidup di dalam kasih Kristus yang baru setiap pagi. Seh alu bage Tuhan, maka kerina keluarga kami, pasangan kami, anak-anak kami akan merasakan bahwa hidup kami adalah hidup yang baru setiap hari. Bage pe gerejaNdu, Tuhan, Adi nggeluh kami ersada ras kam, maka keleng ate kami man perpulungen ras masyarakat akan baru setiap pagi. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.